cara menambahkan emoji di nickname kita. Jadi ini aku bikin akun baru di versi browser. Pertama kamu bisa buka link yang aku tulis. Ikuti aja caranya sudah aku buat semudah ini. Di sini aku nggak login, jadi kalau kalian mau login juga boleh biar data kalian tersimpan. Perlu diingat, penambahan emoji di nickname cuma bisa dilakuin di awal permainan. Jadi cuma di mode ini aja kita bisa menambahkan emoji di nickname kita. Ingat juga ya, setelah mode ini terlewati, kamu jangan pernah coba buat ganti nama karena emoji di nickname kamu bakal hilang. Pikirin baik-baik untuk nickname kalian, jangan sampai berubah pikiran. Karena ini cuma contoh, jadi aku cukup pakai nama ini aja. Setelah tentuin nama, kamu bisa cari emojinya di keyboard kalian atau buka tab website lagi tinggal ketik aja emoji. Kalian bisa pilih emojinya di sini tinggal copy dan pastikan ke nickname kalian. Dan satu hal lagi, nggak semua emoji bisa masuk ya. Hanya ada beberapa emoji aja yang bisa. Biasanya aku pakai dari salah satu 4 emoji ini. Kita coba tes di match gimana tampilannya. Kurang lebih kayak gitu, jadi kelihatan bedakan sama yang lain. Ya udah gitu dulu video singkat dariku. Kira-kira udah ada yang main versi browser belum? Coba komen.